Slowly, slowly. Bibili tayo sa ano, sa bakery. Doon. Oo, dun sa bakery. Bibili tayo ng Marlboro. Doon ya. Oo, sa Marlboro. Doon sa ano, bakery. Okay. We buy, ano? We buy Marlboro. Doon ya. Opo. Hmm? Why? Anong why? We need to buy it. Good, good. Wait for me, ha? Bye-bye tayo. There, there. There. Stay there. I'll stay here. Ate Jab, Marlboro Red nga, pantinda, dalawa.